Si e cifranan financiero cu Minister Kelly Cruz a menciona, no, di leu bo ta wak nan cu ta cifranan ficticio, cifranan no ta corecto, of no ficticio, e ta duna un impresion equivoca. Paso ta hasi manera cu, por ehempel, ta tur aña bo ta bay cumpra un auto nobo, of cos asina, cual no ta e caso. Mas nos a hasi pregunta riba esey tambe. Nos a puntra tambe di con ta inverti miyones den edificio di Aruba House aya na Hulanda y bo no tin minister einan. Kiermen ta decision cu ta weta of ta expresion cu gobierno ta hasi hopi contradictorio y falta di transparencia total. Nos a manda carta aki, mi ta spera su contesta, by now nos tin mas di 900 pregunta sin contesta, pero mi ta spera di berdad cu nos por contesta pronto riba pregunta aki, pasobra nos kier. Y esey ta nos conviccion como MEP y sigur MEP den gobierno bek, lo percura pa atende cu nos relacion den Reino di forma responsabel y forma transparente. Ta importante pa tin un representacion aya pa evita justamente loke ta pasando awor. Cu Hulanda ta bin impone, cu Hulanda ta bin exigi, por ehempel, e tema di Rijkswet Hoffa. Pues nos ta convenci cu nos mester di minister plenipotenciario y nan señor Adi Thijssen, cu ta nos ultimo GFMIN, a haci un tremendo trabou di mantene Aruba presente, di duna Aruba e atencion y na Den Haag, asina tur hende sa kico ta come bebe na Aruba pa comprende nos miho. Ademas, e ta un posicion ancra den nos statuut. Si Aruba mes cuminsa mishi na statuut, cuminsa kibra y mina statuut, kico ta laga pa Hulanda hasi mañan?